Hello, leiset golhang le umkhona mite ho jouse, nabonchauvin, Inschool Kijil and Gam channel a konin kalemna le kangailutna le kajana salam sangpen pen kahin bol uve. Tulai hi video kisem thei tapon, kidamlou jeh in hahsa lheh jengin, hapta khat val lang kidam mon, tuna kadam lheng naipon. Ipi le tuni khon jong Pathen in damsel a ka channel mangcha a, i channel mangcha a hin kimuto sah thei kit tah jeh uvin, i Pau Pathen thangvah in um hen lang. Live stream chomkhat nabol kit u hite, guys. Hung lut thei thei hung lut in lang. Natgol hi ban ban a hung kitol ding dan hi. Ka insung a kei jeh masat pen. Tang ka nunga lum khat. Lum kit ta hi. Ka loinu. Ka pa ang common room a kipan thim kit ta. Ipi chu hile. Kei ka dammo na a kona Pathen in lou le ai, ka neh ka don te ho phatthei hin boh peh a, damna, olna kahin nei a, hichu toh kilhon a tuni nikho nangho toh kimaito a kihoulim thei dinga eikoi jeh uvin, hitobang phat pha eipeu Pau Pathen thangvah in um hen lang. Tulai natgol hat in, tulai nat jong hi kidang dang lengdoh gah gah kom in kiveng u hitin. Ipi chu le hung lut thei thei hung lut uva, guys. Seima bang chun 3K lhin ding jong jatpi kivat tapon. 3K ga lhinsah u hitin. Hiute. 3K hung lhin lhin le. 3K lopna themkhat in bol diu hin. Hijeh chun leiset golhang gam ka nam mite ho jouse, Inschool Ki channel, Inschool Ki Zalengam channel vlog hi neihin support jing uva, neihin tosot jing diu hi ka kinepna lenpen khat ahin. Nangho jal in imacha kahi pon. Nangho jal in jong, nangho jal louvin jong imacha kahi pon. Nangho jal a bou hi ichan hung kipha hi, hichun viewers ho le subscriber ho, tah leiset golhang le um ka nam mite ho jouse, nachung cheh uva Inschool Ki Zalengam vlog a konin, channel a konin kipa thu avel vel in kahin phongin. Hello, welcome. Welcome back once again. Thank you for watching my live stream, my live video. Support me. Without you, I'm nothing. Nangho jal in imacha kahi poi. Nangho beh in imacha bol thei kanei poi ti hi nahet jing sau hijongle avel a kahin sei hi. Leiset golhang le um ka nam mite ho jouse, damlou jeh in kalung jong meng chei chu jing nalai in na, nahethem uvin lang. Kong hi soh jou beh nai hi. Lou chang ngan, lou chang ngan kineh le, kamia jong kikhel in. Aki fresh na kikah in, ki fresh cheh cheh jeng in. Pai chu ki um cheh cheh jeng in. Welcome. Hello, bro. How are you? Nice to meet you. Tale, koi tabang, hiche Inschool Ki Zalengam channel vlog hi subscribe bol nalai uvin lang, ngailutna neitah in subscribe hin bolpeh cheh un lang. Like bol jong simil pou hitin, chutah le video ban neicha mu jing theina diuvin notification bell jong chu all in koipeh cheh un lang. Apatna pat a achaina chan gei lunglut tah le thanop tah a ina vetpi jing diuvin temna le ngehna kahin nei kit e. Hung dam phat le Pathen in hatna damna ahin peh uva ahile mabana video jong lunggel lou lampi sanga hoijo le phajo sem ding dan jong hi Pathen in lampi hin golpeh diu ahi. Hichu kinem lal pou hitin, ngah hah u hitin. Kahung dam lheng tah a hi video hi kahin mo bol ngap lou mai thei hin. Hijeh chun umnau mun cheh a taonin geldoh un lang. Tale hiche channel u hi, kei a seh hilou, i channel u hi, Zalengam channel kiti hi sumil pou hitin. Ahung khantou jing a, Pathen phattheiboh ihung chan uva, nang le kei jal a khat le ni in phatchomna aneina thei dingin. Hello, hi, welcome to my channel. Thanks for watching my live stream. And if not yet subscribe, please subscribe my channel and support my channel. I need your full support, bro, sister. This time I'm not feeling well. I'm not well this time. Please pray for me, for my health. Hi. Hello. Thank you for your watching. Thank you for your supporting me. Thank you for your enjoying my live stream. Let's enjoy for a few minutes, for some time. Tulai hin gol aleng e, sopite ho. Kiveng u hitin. Neh le chah kituh u hitin. Mi dammo teng le damtheina athupi dan ahung kihe in. Mihem tampi hin adamthei pet le adammo lou dingin kigel jiuvin. Dammo lou thei kihi, ihi pouve, sopite ho. Damtheina dingin kiveng jing u hite. Mihem in idammo teng le lou them, ai them, doctor them, lou le ai tampi kingaisai. Ahivangin ingaichat jou, ilunggel le ingaichat ho jouse a kona damna kimu deh lou hi. Damna eipeh a, damna kineipi chu eisempa hing jing, eiu ipu hing jing Pathen bou ahin, Jesu Christa jal a bou damna kinei ji uve. Hijeh chun taona in thasam pou hitin, dammo teng le taona tilou bol thei ma inei pouve. Tuni chan a ivaikon thei nau, ivailhun thei nau, ineh thei, idon thei, isei thei, isah thei nau ho jouse, ibol thei nau, ichih nau ho jouse, eimaho hat vang, eimaho chihna vang, eimaho bol thei vang imacha umpoi, sopite ho. Hinkho hi kiletsahpi thei hilou, chomcha khat bou hi. Chomcha khat bou hi hinkho. Hinkho manlu tah Pathen in eipeh u hi. Eisempau lungdei a manchah ding bou ilungthim sung uva igel thupi pen diu ahi. Hijeh chun idammo teng le, insunga idammo teng le, insung mi kingailu tah a, kihepi to tah a, kihomtho to tah a, kijan to, kisasah to hi adammo, angap lou, alhasam, abeise ho dinga jong damna khat ahin, lungthim kipana khat ahi. Adammo khat chu lungthim kipa le dam jing, tabang khat um ahi. Hichun tu chungin jong kadam uva, thakhat lang ahin. Tho ngap lou, an jong ngap lou kahi. Jongle Pathen jal in ka insung mi, kanu, kapa, kaji, kacha ngailutna neitah, hongthona neitah in eijen un. Amaho jal in jong Pathen kathangvah. Eijen le thei, insung mi, nu le pa, ji le cha inei thei lai hi Pathen thangvah ding ahi. Hijeh a hi, idampeh na hi kingailu tah in khu man ding. Ineh khom thei pet, iche khom thei pet, ivah khom thei pet, isah khom thei pet, isei khom thei pet na hi nupa kilungtoh tah a sei khom ding, sah khom ding. Insung mi jong sei khom ding, sah khom ding ahi. Ti hi sumil lou beh ding ahi. Hi. Welcome. Thanks for watching my live stream. Please support me and subscribe my channel. All my beloved viewers and subscriber. I need your support. I need your full support. Pao helou ho dinga thim hi ga tho mei mei ji, guys. Lekha thim ang kahi pon na. Kan kimel chi. Welcome back to my channel. Live stream kan bol sot ngam lou ding ahin. Video kisem thei lou phat na chu chomkhat kan hin bol hin kalung jong beng chei chu in na, guys. Kihethem utin ban phat le vlog jong chu hung dam phat uva le na pat diu hin tin. Hiche kah a chu nei hethem diu. Tah le ka video ho chu midang bangin a quality hoi jou na hi jong le. Patna patna chaina chan gei thanom tah a nei na vet chaipi soh kei jing diuvin Pakai minin ngailut tah in kitem kit uve. Dampeh na hi ngailut ding ahi, kilungset ding, kihomtho ding ahi. Leiset na hi insunga nupa, tucha, peh le khang, u le nao, sopi u le nao, ji le cha, kingailut ding thupi pen ahi. Ngailutna hi thupi pen ahi, sopite ho. Ngailutna sumil pou hitin, lhakang pou hitin, igenthei hahsat nikho teng u jongle, ngailutna kiti hin ihin jui jing diu ahi. Ngailutna nei min, ngailutna he, ngailutna khotona nei min, hahsatna genthei nikho teng le, khotona le ngailutna anung ajui jing e ti hi sumil pou te. Tah le ka video ho chu like bol jong sumil pou tin, like in bolpeh soh kei jiuvin lang, guys. Ka tha jong um nai hin na. Ko jong sohdoh jou nai pon, themkhat ka hung hel jep e, tia chu live stream kan bol thu hin. Ana lungdong hih un lang. Dammo le hei. Sopite ho. Dam silsel ute. Lungmeng jep jep jingin. Dam phatna le Pathen in damna, damlhengna, olna hin pe teng le, tekei chan video na sem u hitin. Hiche Mins Kuki Zalengam channel vlog mangcha a damsel a ina kimuto kit diu, kinem in galdap jing pumin, taona in kigop jing u hitin, chutah le ka channel jong Mins Kuki Zalengam channel vlog hi subscribe bol ding sumil pou te, leiset Kolling long ka nam mite ho, chutah le ngai le sopi le nao, loi le pai ngaicheng, chutah le viewers ho le subscriber ho nei uvin, nu le pa, pi le pu, leiset Kolling lem ka nam mite ho jouse, hin support jing un lang. Lungset tah in subscribe nei hin bolpeh cheh diuvin, Mins Kuki Zalengam vlog channel minin, Pakai min a velin, temna le ngehna hung kinei kit in, thase pou hitin, thilpha bolna lama khut kih pou te, sopi u le nao te ho. Hi, hello, welcome. Thanks for watching. Hijeh chun, tuni nikho a dinga live stream bolnau hichan chung hintin, idam phat na le aban video damsel a kimuto kit na thei diuvin Pathen in umnau mun cheh a damna eipeh hen lang, i channel a jong Pathen in phatthei boh hen lang, eimapui jing tauhen. Ti chu, tuni nikho a dinga Mins Kuki Zalengam channel a kona live stream a kihoulimnau hichan chung hintin, aban video phat le damsel in kimuto kit taute, leiset Kolling lem ka nam mite ho jouse, viewers le subscriber ho, muntina eingailu a sopi u nao cheng nabonchan damsel sel tauvin. Thanks for watching my live stream. See you in the next video.